Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Кадыров Адам спецназан университетан куратор ву. Сакаевна аьлла керла дакъа вовшахтоьхна Соьлжа-ГӀалахь. КӀиран чохь шолгӀа тоба тӀам тӀе хьажорах дӀакъайкхина Кадыровс. Цунах и доцчух хезар ду шуна Маршо радион 71-чу подкастехь. И дӀахьур ю ас, Эрсно Казбека. Салам-маршалла ду шуьга. ХӀоттае лайк, язъе комментарий, цо шордийр ду вайн гонаш. Ткъа хӀинца керланаш. Украинерчу тӀаме бахийта йолу Оьрсийчуьра лаамхой олуш кечбе Гуьмсера Оьрсийчоьнан спецназан университетан куратор хӀоттийна Нохчийчоьнан куьйгалхочо шен 16 шо долу кӀант Адам. ХӀун декхарш кхочушдийр ду кхиазхочо хууш дац. Цхьайолчу версица Адам рогӀера дарже хӀотторца могушалла эшна вогӀучу Кадыров Рамзанан меттахӀотто кандидат ву лоьхуш бохучу хабарна тӀера терго дӀаяхийта хьийза боху. Хьалхо Кадыров Адамна мехкан урхалхочун кхерамзаллин декъан хьаькаман дарж делира. Иштта Оьрсийчоьнан тӀеман министраллин Шайх Мансуран цӀарахчу батальонан куратор а хӀоттийра иза. Цул совнаха, кхиазхо Нохчийчоьнан турпалхо а ву. Цунна елла ГӀезалойчоьнан, Кхарачой-Чергазийчоьнан, ГӀебарт-Балкхаройчоьнан гӀуллакхаш дарна орденаш. Къоман дозалла нохчийн орден, кхин а динан умматана хьалха декхарш кхочушдарна, хьалхарчу бараман исламан динан гӀуллакх дарна орденаш а елла цунна. Иштта Оьрсийчоьнан спецназан университетан гӀуллакх дарна хьалхарчу бараман медал а. Оццул лакхара хьелашка ваьккхира Кадыров Рамзанан кхиазхо волу кӀант стохка аьхка талламан изолятор чохь Къуръан дагийна аьлла лаьтташ Журавель Никитина йитташ. Лаьттачунна тӀелатарх жоьпе ца озийра я Нохчийчоьнан урхалхо, я цуьнан воӀ. Республикера Оьрсийчоьнан МЧС-ан урхаллин куьйгалхо Цакаев Алихан лацарна тӀехула дов иккхинчул тӀаьхьа оцу министраллин юкъе а догӀуш дакъа кхоьллина. Ву цу юкъахь 300 эскархо, чӀагӀдо Оьрсийчоьнан спецназан университет олучу базехь кечамашкахула уьш чекхбевлла бу бохуш. Оханан беттан 28-чохь пачхьалкхан Грозный информ агенталло хаам бира Цакаев шен кӀуьй кӀелара эскархойн дакъа дӀахӀотторах. Цунна Ахмат цӀе елла а бохура. Оппозицин боламо яьржинчу видео тӀехь Нохчийчуьра МЧС-ан куьйгалхочуьнга маршалла хотту герзаш болу масех иттаннашкахь эскархоша. Салам алейкум. Мича Ӏалашонца керла дакъа вовшахтоьхна ду билгалдаьккхина дац. Оханан беттан 22-чохь Соьлжа-ГӀалара кхеташо йирзинчул тӀаьхьа дуьххьара дийца даьккхира республикера орцанхой тӀеман гӀуллакхана юкъа ийзор бу аьлла. Кхеташо хӀоттийнера регионо леринчу тӀеман операцехь дакъа лацарна хеттарш лерина. Билгалдаккхара СВО Оьрсийчоьнан Ӏедалхоша иштта олу Украинерчу тӀамах. Кхеташонехь дакъа лецира Кадыров Рамзан. Цунна уллохь хиъна вара Цакаев. И кхеташо дӀаяьхьнера Кадыровс Цакаев лацар бакъдина диъ де даьллачу хенахь. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин хаамашца лакхара даржхо тӀелеттера оханан беттан 14-чохь Гирзел тӀай олучу постехь. ТӀечӀагӀбашца хаамашца Цакаев къаьркъа мел хилла. Иза Дагестанера полисхойн карара ваьккхинера нохчийн ницкъахоша. МЧС-ан урхаллин куьйгалхо лаьттачул тӀаьхьа Кадыровс дӀахьедира и питана ду аьлла. ХӀетте а Цакаевн хьокъехь таллам бира, жамӀаш талламан комитете дӀа а кхачийра. Муха вевзаш ву Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнца цхьаьна хилла лакхара даржхо, цунна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх доьллур хилар мел тешийла ду, яздира Маршо радио сайто. Цакаев Алихан Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнца цхьана классехь дешна хилла ву. Ницкъаллин структурашкахь йолийна цо шен карьера 2003 шарахь. 2026 шо кхаччалц Ахмат Грозный ОМОН-ан командир вара иза. И дакъа бехке дора нах лечкъорна, адамашна тӀехь къизаллаш лелорна. Вон лайнахоша шаьш дийцарехь, цхьацца гӀийла хьоьгучу меттигашкахь дакъа лаьцна ву Цакаев ша. Гуьмсера Оьрсийчоьнан спецназ олучу университетехь кечбинчу йолахойн керла тоба Украинана дуьхьал тӀом бан хьажорах дӀахаийтина Кадыров Рамзана. Доьдучу кӀиранах хӀара шолгӀа хаам бу Нохчийчоьнан урхалхочо бинарг. Хьалхо цо дӀакхайкхира эскархойн керла тоба хьажорах кӀиранах цкъа я шозза. Ахмат спецназера бу тӀам тӀе хьовсийнарш аьлла ду Кадыровн Telegram-каналера постехь. Куьйгалхочо билгал ца даьккхина, маса стаг ву тобанна юкъахь, иштта уьш муьлш бу. Хьалхо бакъонашларъярхоша хаам бира, бертаза меттигера бахархой тӀаме хьийсорах, Нохчийчоьнан Ӏедална политика реза боцчарна дуьхьал репрессеш лело гӀирсан санна мобилизацех пайда эцарх. ТӀемаш бечу зонийн йолахойн тобанаш хьийсорах Кадыровс хаам бира оршот дийнахь. Цул хьалха оццу кепара чулацам болу публикацеш наггахь бен гучу ца юьйлура цуьнан Telegram-каналехь. Цо яздира цунах лаьцна оханан беттан 17-чохь, 2-чохь, зазадоккху беттан 20-чохь, 13-чохь, 5-чохь, чиллан беттан 20-чохь, иштта кхидӀа. ТӀаьхье хьалххе ши тоба тӀам тӀе яхийтаран бахьанаш ца дийцира Нохчийчоьнан куьйгалхочо. Оршот дийнахь Кадыровс Гуьмсера дешаран базин куратор хӀоттийра шен 16 шо долу кӀант Адам. Нохчийчуьра цхьацца тӀеман декъийн юкъахь бертаза тӀаме вахийтина хиллачо дийцира Маршо радион редакцига, цхьана а кепара бина кечам боцуш шаьш цига дӀахьийсорах. Оханан бутт богӀуш мехкан Ӏедалхоша дӀахьедира, Оьрсийчоьно Украинана дуьхьал болийначу тӀаме Нохчийчуьра 42 эзар стаг хьажорах. Бу царлахь 17 эзар лаамхой олурш, аьлча, Гуьмсехь Ӏамийна Ахматан декъехь дӀатоьхнарш. Иза ерш талла аьтто бац. Кавказ.Реалии редакцина хууш ду Украинехь воьллачу Нохчийчуьра 269 стагах лаьцна. Официалехь дӀахьединчул масийттаза сов ду и терахь. Йийна хила тарло аьлла айдинчу гӀуллакхехула Соьлжа-ГӀалахь хеттарш дина, латкъамхо иза хиларе терра кадыровхоша лачкъийна Нохчийчуьра 26 шо долчу Сулейманова Седин доттагӀчуьнга Почаева Лене. Талламхочун хеттаршна жоьпаш делла цо. Иштта полиграфан тӀехь таллам байтар хьехна цунна. Хаам бина кризисан СК-SOS тобано. Почаева Нохчийчу кхаьчнера оханан беттан 26-чохь, шен адвокатца цхьаьна талламан комитетехь хиллера иза, яздо СК-SOS тобано. Сайх мел доьзнарг ас дина талламна гӀо дархьама. Суна баккъал хаа лаьа сайн доттагӀчун кхолламах дерг таллийта. Оцу гӀуллакхна леррина тӀейогӀучу заманчохь сайн ницкъ берг дийр долуш ю, аьлла Почаевас. Цо дийцарехь, талламхочо оцу процессан массо а декъашхочунна хьехна харцонан детектор олучу гӀирсаца таллам байтар. Иштта Седин гергарчарна а цхьаьна. Амма муьлххачу стеган бакъо ю цунна дуьхьал хила, цхьа а тӀаьхьало йоцуш. Седин гергарчаьрга хеттарш диний, полиграф тӀехь зераш дайта реза хиллий хууш дац. Стохка марсхьокху баттахь гергарчаьрга кехаташ чу а делла, Сулейманова Седа нохчийн ницкъахоша Санкт-Петербургера лачкъа а йина, Нохчийчу дӀайигира. Хьалхо йоӀ еддера цӀера бертаза маре яла хьийзорна. Цуьнан доьзало массара а лелош йолчу кепах пайда ийцира. Цара бехке йира Сулейманова къоладарна. ЙоӀ хеттарш дан цӀа йигина шаьш элира. ЙоӀ лачкъийна йигина ах шо даьллачу хенахь бехк-зуламан гӀуллакх долийна адаман дерна артиклехула. ГӀуллакх долийра Почаеван дӀахьедарца. Волайнахо ю аьлла оцу гӀуллакхехула билгалъяьккхина Седин нана ницкъахоша цхьана тайпа дӀахьедар чуделла а дац, хаам бора СК-SOS тобано. Питерера стендап-комикан Нидаль Абугъазалин концерт йирзинчул тӀаьхьа цхьаволчу хьажархочун гечдар дехийтина нохчийн мехкарех йинчу забарна тӀехула. Цунах лаьцна видеозорбане яржийна Ӏедалхошкахьа йолчу ЧП Грозный 95 телеграм-канало. Мила ву ролик яьккхинарг хууш дац. Хьалхо, масала, каналехь зорбане бохура Кадыров Рамзанан, кхечу Ӏедалхойн тӀедахкарх хаамаш. Концерт йоьдучу хенахь и дӀахьош волчу цхьана хьажархочуьнга хотту, керла шо хьан езар уллохь а йоцуш, муха даздира ахь олий. Ша кхечаьрца дӀакхоьхьуш вара, олу хьажархочо. Цул тӀаьхьа тӀетуху нохчийн зудабераш дара уьш олий. Вела а воьлуш, хьажархочо элира, ша лууш вацара цаьрца хан такха, амма бертаза цаьрца хан яккхийтира шега аьлла. Цул тӀаьхьа пабликехь гечдар доьхуш дӀаяздина видео хӀоттийра. Цу тӀехь иза хьажархо машен чохь ву. Цуьнга хоьтту цхьаммо, иштта забар я коьрте хӀунда деара хьуна? Ойла а ца еш аьлла дешнаш дара уьш, олу видео тӀехь стага. Гечдар доьху долу нохчийн къоме, шена цкъа а гина дац нохчийн зудабераш юкъахь долуш иштта меттигаш, олу цо. Маца, муха дӀаяздина видео хууш дац. Нидаль Абугъазалин социал машанашкахь хаам зорбане боккхучу хенахь хиллачу инцидентех лаьцна бина хаам бац. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира хӀора кӀирнахь арайолучу подкастан 61-чу декъе. ХӀоттае лайк, язъе комментарий, цо гӀо дийр ду вай яржош. Шуьца вара Эрсно Казбек. Марша Ӏойла шу.